أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hazrat ulama ikram, gronor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fazal karom loiyóre onorar hádem, onorar muúntu 447 nombor par loiyóre cumar óilam. Za hoiyún Allar waste hoiyún, Allar waste fúniyún. Sóiganore loiyún, goltigan noloiyún. Kuccú dorhari hóbor, mor báiyain ól. Kuccú zoruri hóbor, onorar muúntu cumar óilam añí. 447 nombor par yián ammar incállah onorare pec goríyum. Mor hozrot ól, goda háliya kuccú kemot mare, kem 18-or inti kuccú luk ól indala haindatti bácidde onora dikkó. Toi kiyólla lal de hísafe beggúnor nozoriyatot mare lo cis yián. Toi yiánore kuccú kem yiánor kuccú maincé zaiyóre tahkik gorí saiyé. Hakikot bout zone bout dhila weipeng goijjé uwa. In mani ki luk ól, in mani ki manúic maijjé de, zor zohon diyé, hainda báñgi baade, manúic ókkolor luk ól aiyér. Indala bout zone bout dhila kiyólla tar onsa, ót gorí nofarer de uwa. Toi ehón mor hozrot ól iín ei zagar maincé tahkik gorí, ei zagar imam loiyóre tahkik gorí saiyé de héçe, ze zagattí aiyér lal lo gin, ígin mani ki hakikot imam edde zaga yiánor uggúa bái loiyóre zai saiyé goi. Ín lo no, ín óiye de uggúa rong mare de, góror mare lal rongor uggúa dabba kúliyóre fori giyé de, zor diyé de hísafe haindattí lamiyóre mani ki añárar muhajer kemot mare indala aiyóre foóñsce goi, toi maincé cis yiánore hakikot hoi nofaronor zoriya, yián óiye de honíkkar mardar óiye de no, honíkkar lo no, ín óiye de sempol hodún kalar rong mor báiyain ól. Toi yián óiye de sóthik hóbor. Yar fore dusára hóbor mor báiyain ól, zibá niki Sodulla fara asé, Sobulla kemor eriya. 3 dinor agotí zin niki kuccú cóndorasí ókkol hátiyar do wagara loiyóre, kuccú ABPN or fulicor yó loiyóre ar kuccú tará dres finné diyó indala zana zar. Toi ítara héçe zai baade kuccú dhahañti ókkol goijjé zaga yiánor mare. Toi manúic ókkolore mani ki héçe uggúa notun biya cádi goijjé de uggúa boin, íbare yó mani ki gat mare hát diyé de yián zana zar. Ar íbare mani ki dóitto no de zohón, sular zohón maijjé sóri loiyóre etek goijjé de yián zana zar. Kuccú manúic dóri yó félai de yián zana zar. Toi yián óiye de kemor hóbor mor hozrot ól. Yar forettí Bangladecót mare ehón kuccú cóndorasí ókkolor bol beci ói giyé, kiyólla ín ei saidot mare táke de hísafe gom maincé honódin hoijja fosad nogoré. Zin cóndorasí ehón gerami óiyore mani ki lorai lorai marer, iínore hóbor tahkik gora zai de, ín óiye de pure Bangali no, ín óiye de Rohingya héçiyar foidaci, héçiyar lamba cómo guzara goijjé de Rohingya ókkol. Zine pure Rohingya hotá zane ar pure Bangala hotá zane. Zindala añárar fuain baár decót mare foida ó, tará ei decor hotá ebbere nabazé fán gorí hoi fare, híndala Rohingya igin, ín hósusan fura Bangalattí hóciyar on foribó cis yián, ín honó Bangali no, ín óiye de pure Rohingya zin yar agotí sair bar foijjonto refuji óiye de héçe yar agotí zin Rohingya ókkol accíl, ítara de yián hóbor mare zana zar mor báiyain ól. Gronor bútorottí kuccú báiyain de information diyé, sar hóde ín hóde gerami no, ziyánor zoriya Bangala ókkolor dilot de damakot mare Rohingyar uore naforot féli zaibói goi, yián one ekkán sára zanai do midiyar turu. Toi hísafe onorare zanai diya zar, zin lorai lorai marer ítara dhahañti gorer, ín beggún óiye de Rohingya ókkol mor báiyain ól. Toi ítarare joldittú joldi action loibó de yián añára acá gorir sorkaror torfottí, militaryr torfottí. Toi Rohingya ókkolor ehón mani ki nela gola muckil ói giyé goi ítarar zoriya, kiyólla beggúne dine duk gorí, dine hát de hísafe, bout zonottí bout dhilla mani ki zorurotor cis ókkol asé, nilto goilto no de dóile manúic íba keéngorí guzara goríbo mor báiyain ól. Toi yiánolla buli Bangladecór mani ki indala mani sorkarore ehón filhal asé de sorkarore añára request gorir, onora mani ki zibá hosur goijjé íbare saza diba de yián, ar zibá mani ki behosur íbare mani ki onora azad diba de yián. Añára acá ummed gorir Allar uzu saiyóre. Toi onora joldittú joldi mujrim ókkolore saza diba de yián. Toi koum íba yar agottí lóti mar hát de héçe bútore Cek Hasinar sorkaror maiddome lóti. Toi ehón alhamdulillah koum íba ye az goijjé ekkán sára cánti faiyún hoiyóre. Toi yaro ocántit fori giyé goi, híndala gerami ókkole zin Rohingya ókkol asé, tará oinno Bangali ókkol loiyóre zine mani ki mili zuliyóre zulum ókkol gorer. Toi mor hozrot ól, ín óiye de hósusan kemor hóbor. Yar fore Bangladecót mare kuccú zagat mare doromoro indala mani ki hainda báñgi indala hál sóde zagat. Hainda báñgiyóre faní aiyóre ruwa rukki de. beggún mithaiyóre loi zaigói de. Kuccu video añí godo háli onoráre guruf ot mazé share goijjí, onorá faiyó óit fare. Ar héndilla Hindustan edde zibá niki Bangladecor dormiyanot zibá niki giya asé, doriya asé, ibár mazé zobordos uggwá cyclone coiya goijjíl, yar agottú elan goijjíl. Ódde godo háliya añárar time tokriban 12ta baze foijjonto óibo, zobordos héndilla mane ki faní, bul faní, bul faní tar ibá de ki Allar azab. Bul faní aiyér dóile, hosara faní aiyér dóile, tufane marer dóile, iín Allar azab gozob mar báiyain. Mariyóre toba gorí felaiyé, hodún luksán óiye mal aijjó hóborot mazé aiyé dóile, news paper mazé onoráre zanaiyum, manúic wagera luksán no, januar wagera luksán óiye, kiti bari endilla zaga wagera luksán óiye de dahá zar mar báiyain. Yar forettí mor hozorot ól, iín óiye de, mane ki Arkanor mazé de Bangladecor hóbor, Indiyar hóbor. Ar Hindustanot mazé yó godo háliya video uggwá di, onorá só, uggwá bái delivery goittó de, mane ki mal samana foóñsaitó de uggwá bái, Musolman, Hindu ókkole Bangladecor mazé Musolman ókkole Hindu ókkolore marer hoi, bái uare zindala gorí marer. Aziya Hindustanor mazé aziya endilla goríyore mane kotole am ókkol cúru ór mar báiyain ól. Lekin mor hozorot ól, awaz tulaiya yó asé, alhamdulillah, hókkor awaz tulaiya yó, Hindu ókkolor bútore tiyó ziín elomdar ókkol, ziíne danga fosad no sá, ziíne hoi fare Hindustanore Musolman loiyóre miliyóre sádin goijjé de yían, tara hoi fare tara danga fosadore no sá, ziín niki mane ki górot mazé hábilla soil nai, endilla dail nai, ruti nai, iíne gorédde danga fosad. Te yíanolla buli hókkor awaz ókkol tulaiya ókkol yó Allah taala toiyar gorí diyé. Lekin Musolman ókkol huciyaror sáte baáre dure dare no zaiba, kiyólla ehón tarattú hamodoni nai, tarattú ehón mane income nai de hísabe, tara mane ki bahana di diyóre ecób harkot ókkol goríbo, horotal ókkol goríbo. Te yar forettí mor hozorot ól, zibá niki Hamasor ehón zibá leader asé, Yahya Sinwar, ibáye ki hoiyé, ibáye hoódde mane ki Israile bilkul ki no sá, ceasefire no sá. Keéngorí? Ceasefire saito ite zedugún mane ki tar Mossad team loiyóre hotá hoiyé, héçe bútore honekkán mazé te razi no. To saf tor fore buzá zar ite bilkul ceasefire no sá, jongore jari goittó sá, yíanolla buliyóre endilla Yahya Sinware hoódde ki añára jongor fura rasta toiyari goríyum, iya añára arekkán level ore baraiyum, añára mane ki fullattú fura strong goríyore, strong goríyore añára attack goríyum hoiyóre ibár torfottí elan gorí diyé. Yar forettí King Abdullah ye ziín niki hostage or manúic ókkol endilla dóri dóriyóre Filistinor bútorottí dóri dóri loi zai, tarare endilla gorí torture gorér mar báiyain ól. Time or uore hána no der, time or uore gúm zaito no der, hondilla gorí torture gorér, endilla mental gore, mane ki tara matá halka mikká ói giyé goi mar báiyain ól. Family re foijjonto da sini no farer. Héndilla kuccu 50 zon manúicore endilla Israilor torfottí godo háliya eri diyé de zana giyé mar báiyain ól. Aró hodún manúicore mari felaiyé tara mar báiyain ól, ekbar mare no marer, dorfare dorfare, torofai torofai bade marer mar báiyain ól. To endilla godo háliya biyannar boktot mare mar báiyain ól, endilla Israilor torfottí air strike gorónor zoriya 17 zon foijjonto cóhid ói giyé goi mar báiyain ól. Héçe duwá journalist moot óiye mar báiyain ól, ziínor jonaza tarar journalist e forer. Allah taala mane ki tarar cóhada, tarar cóhidire Allah taala kobul gorók, Allah taala tarare zoriya banai Gaza, Filistinor Allah taala mane ki azad ata gorók, amin. Mor hozorot ól, arekkán update, US ot mare Joe Biden e lecture der am public or muúntu, mane ki election or babote hotá hoódde riya. Hétonot public e acanok signboard ore tuli diyé, banner dóriyore tuli diyé, ceasefire no hoiba ze. Yíanor mare Joe Biden or muk bon ói giyé, te mane last ot mare inti izzot basabilla ki hoiyé? Ói añára hoi fari tara beci dukkotot, beci ocántit, beci mane ki loss ot mare asé de yían añára tarar bútore kotala kotili ódde añára hoi fari. Lekin ankorib ceasefire óibo hoiyére public ore cánti dibille hotágan estemal goijjé. Hakikot jong rukibar hono nam nai. Jong ehón hontí hoçé zargói onora dikor. Yar fore arekkán update mor hozorot ól, Iranor torfottí aziya elan gorí diyé, agar zodi ceasefire zodi no de óile Hamas edde Israilor dormiyanot, lekin añára no mariyum en no, añára delay goríyum, ekkán sára fis goríyum, ankorib añára mariyum, añára toiyari goijjá así, ar toiyari gorát así. Te buzá zar mor báiyain ól, bútoror mamala hono añára no sini, kiyólla zendilla hóbor aiyér, endilla onorar muúntu kuccu Al Jazeera tí, kuccu CNN tí, kuccu BBC tí, kuccu DW tí, héndilla kuccu news ore añí collect gorí onorare cícigin zanai dir mor báiyain ól. Yar fore tí mor hozorot ól, ehón Hizbullar uzu aiyí, Hizbullaye ki goijjé? Hizbullar zagat mare, tar hátiyaror addat mare zaiyére Israile aziya air strike maranor zoriya beci hátiyar luksán óiye de yían zana zar mor báiyain ól Al Jazeera tí. Lekin Hizbullar tí dui zon cóhid óiye, ar kuccu civilians moijjé, mal samana beci luksán óiye. Yíanor plot war ot mare Hizbullaye ki goijjé? Mane ki 40-50 foijjonto roket fúañti maijjé, marat mare, kessú Israelor aam civilians táke de zagat mare zai, hit óiye, foijjé yó, luksani óiye. Lekin tarár ekkulottú hodún luksani óiye de yián bilkul cupa raikké. 2 dinor agote Hezbollah ki goijjé mor bái ókkol? Benjamin Netanyahu hoçé táke de, te táke de gór te, mane huñyot gúm za de zendilla Ismail Haniyere kotol goijjé héndilla system loi. Hé, ítare mane fura video gorí, drone loiyére video ibáre publish gorí di. Ehón Netanyahu tight ói giyói. Ite hoódde ki, añár foto igín, añí táki de zaga igínot añár fura górore front and back sairó mikkátti foto loiyé de ibá honnúa. Toi yián buzá zar Hezbollah nilai diyé de yián. Toi ite buzá de ki tar bari zehón aiccé te nizor zanoré beci dhorar. Te ítalla security re tight gorí diyé mor bái ókkol. Lekin zulum ehón aam bábe zulum soler, zulum hono halote mare stop nor. Yiánot mare mor hozorot ókkol, jong ibáre céçi billa boriyóre 15,000 foijjonto IDF force toiyar goré de, yián zana zar arekbar Gazat mare dira billai. Balke USA tare muka de toiyari gorí billai, héndilla mani toba gorí billai. Aziya mane ki UN or torfóttu hoódde ki, Gazare duibara zodi repeat goitto mone hoódde óile, duibara zodi abar banner goitto mone hoódde óile, Gazat mare takriban 80 billion, 80 koti, 80 billion hoódde 80 koti tiañ, dollar, edún tiañ laibo, duibara boni aibo, 8 bosór edde 9 bosór foijjonto time laibo de, yián zana zar mor hozorot ókkol. Toi iín óilde mor hozorot ókkol international or hóbor edde ground or hóbor. Arkanot mare yó kessú onorare ahéri update hoi di, Arkanot mare yó military loiyére, Mog loiyére mare de yián kessú proof háliya zana zaiye. Aijjó mane ki hínte content loi no fari, aijjó mane sabut loi no fari, sabut fai dile onorare diya zaibo. Arkanor zobinot mare military yó fura kuwot loi marer kiyólla, ehón ze zagat mare marer zaga yián, íinottú beggún mane ki Rohingya ókkol córi giyói, kessú kessú manúic asé de yián zana zar mor bái ókkol. Allah taala buzíbolla toufik dók, Allah taala jongore joldittú joldi hátam gorí dók. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ókkol, hóbor só, hóbor fúno, hóbor do. Ahéri woktot mare fañs wokto nomazore woktor uore ba jamator sáte adai goró. Tuáñr bútore tuáñttú sádharon jinis lagok, bodda jinis lagok, zeto rohomor cis laibo lagok, hár cis asé de íba hátte Allah pakottú, Allah pakor hásé mago. Nomazor motolob óilde Allah se lene ka naam. Allar hásé magi, Allar hásé magiyóre lon. Aijja añára Allattú no magidde, ítalla mor bái ókkol sirif ekbar onorare request gorir, ekbar magi sai Allattú. Allah de ne no de onora só. Aijja fañs wokto nomaz aijja añára hozone forir, ar fori no faridde ítara añára foribólla kucíc gorí. Ar nomazor añára ó halotot mare foriyum, háramor halotot mare bilkul nomaz no foriyum. Nizor jisimot mare zodi tuáñr bútore zodi agar zodi héndilla córab zodi háiyore nomaz foijjó, for example, córab háram, cóitanor gandigi, córab háiyore tui nomaz foijjó, 41 din foijjonto tuáñr nomaz kobul no óibo. Toi Allah nomaz kobul no goré de óile dua kobul goríbo né mor bái ókkol? Nomaz sóiyi ói zaibo, zindigi sóiyi ói zaibo mor bái ókkol. Aijja házar házar musolman, nojuwan, maila fuain, morot fuain, nomazottú gafil ói giyói, aijja nomazottú dur dur ói giyói, zendilla Allar modot dur ói giyói añárattú mor bái ókkol. Ítalla mor bái ókkol, sáhabaye keram ókkolor zindigit mare hono ekkán zodi cóñçottú cóñço, mazilattú mazila, hár rohomor issue zodi aiccé de óile toratori bála gorí uzu banaibo, yar forettú nomaz fori Allattú magibo, Allah taalattú tara mosolare hol goríbo. Aijja añára sádharon góror mosola foijjonto añára hol gorí no farir, zindigir mosola hol gorí no farir, eto boro koumor mosola yián keéngori hol goríyum? Aijja onora dilot mare hát rakí, ó, tuñí háfta ibát mare loti, giyé de háfta ibá foijjonto, tuñí 2 háfta mare 14 din, 14 dinot mare, tuñí juma gán uddú thaimor uore adai gorí faijjó né, fura sunnotore mukammol adai gorí faijjó né, ar híntu 2 háftat mare tuñí 14 dinot mare, ek dinot mare 17 rakat nomaz foros ore tuñí 14 din foijjonto adai gorí faijjó né? Juab añárar hátot. Ítalla mor hozorot ókkol, Allah taala añárare option diyé, tuáñra mane ki nomaz fori añáttu mago, nomazor motolob óilde Allah se lene ka naam mor bái ókkol. Nomazor motolob Allattú lon. Ítalla Allar hásé mane ki pakor halotot mane mor bái ókkol, endilla hárami halotot mare, hárami lukma háiyore, endilla zulum gorí, ar zonor hók háiyore, endilla mane ki nomaz Allah taala muk borabor mala maribo. Allah taala buzíbolla toufik dók. Allah taala añára tamam musolmanore fañs wokto nomaz woktor uore ba jamator sáte adai gorí faribólla toufik dók. Foitto mone no hoódde tari Allah pake foribólla toufik dók. Foitto mone hoódde tari Allah pake ahéri sáñs foijjonto fori faribólla toufik dók. Amin ya rabbal alamin. Onorar bái Shobbir Ahmod. Accá, ahéri hotá arekkán hotá monot uiththé. Kuccú bái, indottu information zodi lage dóile onorare añí nombor diyum, nombor ibár mare añár loi zugazug goriba onora. Nombor ibár mare onorattú sual asali goitto mone hoó dóile onorare option diya zaibo. Arkanor hal halir babote kuccú bái inde añáre fusár gorer comment or mare, sir, añára keéngori ore join óiyum, ARSA t mare, oinno oinno tonzimot mare añára keéngori zaiyum, añárattú ki ki goron foribo, ei cók sual ókkol gorer. Hísabe onora personal añár loi añí nombor dim de, ibár mare añár loi zugazug goriba. Onora fottí zone, incállah, ziyán onorattú open en fusár goitto mone hoór, yián open en call ot mare añár loi fusár gori fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, onorar bái Shobbir Ahmed.